Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен мӗн пӗчӗкренех пӗлмелле. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти 202-мӗш ача пахчинче Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пынӑ май радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Доброе утро! В эфире радиостанция «Чудо-город». Всем привет! И мы начинаем! Сегодня 12-й выпуск радиопередачи «Навстречу Победе». Ҫакӑн пек пуҫлаҫҫӗ кашни ире Асамлӑх хули ача пахчинче. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен кунта радио ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче радио питӗ пӗлтерӗшлӗ хыпарҫӑ пулнӑ, ӑна сӳнтерме те хӑранӑ. Унпа пӗрле ҫӗнӗ куна кӗтсе илнӗ. Ҫакна ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Садикри воспитательсемпе, музыка вӗрентекенӗпе пӗрле пӗчӗкскерсем пурне те вӑрҫӑри паллӑ пулӑмсем, паттӑрсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче пур ача та теттисене пӑрахса тимлӗн итлесе ларать. Пурне те ӑнланмалла пултӑр тесе эфирта вуласа памалли текстсене ҫӑмӑл чӗлхепе хатӗрлеҫҫӗ. Ачасем вӑрҫӑ ҫулӗсем ҫинчен аслисем пекех каласа параҫҫӗ. Кӑларӑма ертсе пыраканӗсем кашни кун улшӑнаҫҫӗ. Чылай хастар ача хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма пултарать. Пепкесене ҫакӑ питӗ килӗшет тесе палӑртаҫҫӗ. Пурте ӗҫе тӗплӗ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Эппин, кунти ачасем тӑван ҫӗршывӑн историне садикранах ӑша хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.